Luka bung 23. Pilat maah Jesu pina. Huan mipi tengteng a ding ua, Pilat kiangah Jesu a pi ta uhi. Huai min ka chite uh a pi mang a, Kaisar kiangah siah liau a kham a, Khrist kumpipa a kichi ka za uh, chiin a hek uhi. Pilat in a kiangah, Judate kumpipa na hi hia? chiin a dong a, aman, Hi e, chiin a dawng hi. Pilat in siampu liante leh mipite kiangah, Hiai mi tungah bangmah khelhna ka mu kei, a chi hi. Himahleh amau Galili gam akipan Juda gam khua teng leh hiai mun tan a thu hilhin mi tengteng a fuih se gige, chiin a khauh semsem uhi. Herod maia Jesu dinna. Pilat in huai a zakin, Hiai mi Galili gam a mi ahi hiam? chih a dong hi. Huchiin Herod ukna sunga mi ahi chih a theih takin Herod kiangah a sawl ta a, huai laiin amah leng Jerusalem ah a om hi. Herod in Jesu a muhin a kipak mahmah a, a tanchin a zak ziakin tuma lam apan muh a na ut him ahi. A thillamdang hih bang hiam bek a muh lamen ahi. Huan thu tampi a dong a, himahleh bangmahin a dawng tuan kei. Siampu liante leh laigelhmiten dingin nakpi takin a hek ua, Herod leh a sepaihten Jesu simmoh bawlin nuihza bawlnan a zang ua uh puan thupi tak silhsakin Pilat kiangah a sawl nawn ta hi. Huai niin Herod leh Pilat a kihou thei ta uh, huai masiah a zaw kimelma et ahi uhi. Jesu si dinga thutanna. Pilat in siampu liante, heutute leh mi tengteng a samkhawm a, a kiang uah, Mite a pai a pi mang chiin hiai mi ka kiangah na hon pi ua, ngai un, na ma ua ka et chet nungin na hekna thu uah hiai mi thu ah bangmah khelhna ka mu kei. Herod in leng mu tuan louin i kiang uah a hon sawl kik nawn hi. Ngai un, sihna khop hiai hial bangmah hih kei. Huchiin ka vo dinga, ka pawtsak mai ding, a chi hi. Ankuang lui ni a, a lak ua mi khat a pawtsak teitei ding ahi ngala. Himahleh kithutuakin a kikou ua, hiai mi hihmangthang inla Barabbas pen hon pawtsak zaw in, a chi uhi. Huan huai mi khopi a hehna leh tualthat ziaka suangkulh tang ahi. Pilat in bel Jesu kha a ut a, a kiang uah thu a gen nawn hi. Himahleh cross ah kilhden in, cross ah kilhden in, chiin a kikou hi. Huan aman a thumveina ah a kiang uah, Bang dingin maw hiai mi in bang a hihkhelh, bang ahia a hihkhelh, sihna khop hial a tungah bangmah ka mu kei, ka sawi dinga ka khah mai ding, a chi hi. Amau bel aw ngaihtak suahin a kilhden in, a ngen, kilhden dingin a ngen teitei uhi. Huan a aw un a vai dai ta uhi. Pilat in a nget bang ua hih dingin thu a puk ta hi. Helna a tualthah ziaka suangkulh tang a nget uh a khah a, Jesu bel a ut ut a loh ding un a pe ta hi. Jesu kilhdenna. A bikhiak lai un Kurini khomi Simon kichi gam sunga kipan hongpai a man tawm ua, Jesu nunglam a pu dingin a tungah cross a nga ta uhi. Huai mi nazawng leh numei amah kah a mau zelzul mipi tampi takin amah zui uhi. Jesu bel amaute lam ngain, Jerusalem tanute aw, hon kah kei un, noumau leh na tate uh adingin kap zaw un, a chi hi. Ngai un, a ni a hong tung dinga, huai niin numei chingte, naupai ngeilouhna gilte, naungek tep ngeilouh nawite a hampha uh, a chi uh ding uhi. Huai hun chiangin miten tangte kiangah, Hon delh un, a chi ding uh, mualte kiangah, Hon khuh un, a chi ding uhi. Sing a hin lai a, bawn huchibang a a hih uleh a keu chiangin bang a loh ta phet ding ua, a chi hi. Huan a kiang uah midang nih migilou leng hihlup dingin a pi uhi. Kalvari a chihna mun uh a tun un, migiloute a taklam ah khat, veilam ah khat toh a kilhden uhi. Jesu'n, Pa, amaute ngaidam in, a thilhih uh a theikei ua ahi, a chi hi. Huchiin a puansilhte kihawmin ai a san uhi. Huan mi honpi ding kawmin a en uhi. Huchiin vaihawmmiten, midang bawn a hondam a ka Pathian tel Khrist ahih taktak leh amah leng kihondam hen aw, chiin a enghou uhi. Sepaihten leng amah nuihzabawlnain a nei ua, a kiangah a hong ua, zu thuk a pia ua, Judate kumpipa na hih taktak leh kihondam in, a chi uhi. Huan a lutung zawn cross ah Greek, Latin leh Hebrew laimal in, Hiai Judate kumpipa ahi, chiin lai gelh a tak uhi. Huan migilou kilh khat un Jesu a tai a, Khrist na hi kei ahia? Kihondam inla, kou leng hon hondam tanla, a chi hi. Himahleh khat pan a dawng kawmin a tai hilh a, Pathian nangawn na kihta kei ahia? Kibangsap a hon gawt uh, ei zaw gawttuak him i hi a, i thilhih man lel mu i hi a, hiai min bangmah a hihkhial ngal kei a, a chi hi. Aman Jesu kiangah, Toupa, na lalgam a na hongpai chiangin hon theigige in, a chi hi. Aman a kiangah, Chihtaktakin ka hon hilh ahi, tuniin ka kiangah Paradis ah na om sam ding, a chi hi. Jesu sihna. Huan dak 6na vel ahi a, huai nungsiah dak 9na hun tanin gam pumpi a hong mial vek ta a, nisa vak a bei ta hi. Temple puanzak a lai ah a hong kek suak hi. Aw ngaihtakin Jesu a kikou a, Pa, na khut ah ka kha ka hon kemsak hi, a chi hi. Huai a chih zohin a kha a khah ta hi. Sepaih zehotupan thil omdan a muhin, Hiai mi pel louin midik ahi ngeingei, chiin Pathian a phat hi. Huai etnop en dingin mipi hong kikhawm tengtengten thil omdante a muh un a awm uh tumin a kik nawn ta uhi. Huan a meltheihte tengteng leh numei Galili gam akipan hon zuite huai thilte enin gamla takah a ding uhi. Jesu vuina. Huan ngai un, mi khat a min Joseph, vaihawmmi, mi hoihtak, diktak, Judate khua khat Arimathai akipan a om ahi, a om hi. A vaihawm uah leh thilhih uah leng a ki-awl kei himhim a, aman Pathian lalgam ana lamen gige hi. Huai mi Pilat kiangah a hoh a, Jesu luang a ngen hi. Huan a lakhia a, puan malngatin a tuam a, han suang khuak kuak, kuamah sial ngeilouhna ah a sial hi. Huan huai ni tuh kisak kholhna ni, Sabbath ni tun dek kuan ahi. Galili gam akipan a kianga numei hong zuiten a zui zel ua, han leh a luang sial dan a mu uhi. Huan a pai nawn ua, gimnamtui leh thaunamtui a bawl ua, huan Sabbath niin thupiak bangin a khawl ta uhi.